olen Sky Parkis ja minu sõbral Rasmusel on täna sünnipäev. Et ja ma olen tema sünnipäeval ja see sünnipäev kestab veel 27 minutit. Aga ja, ma siis 7 minutit rekordina. Et ja, vaatame siis, mida teeme. Laseme torust olla. Jah, näete, Rasmus on siin. Ja läks. Okei, lähme, lähme! Ruta! Siit üles! Siit tuleb rullida! Appi! Okei. Lähme. Ma pean ühe. Ma pean ühe ka filmima. Ära lehka mind. Tšau, Keili! Ma riiutus Keiliga. Rasmus, mulle vaja mind lükata. Ma saan ise ka. Ausalt. Tule ruttu, Rasmus!
kaks mitut veel film. Aga ma ei tea, näeme siis, kui ma olen mingi huvitavas kohas. Okei, ma lasen siis praegu sellest joomest olla. Sama! See siin. Jop! Lõõd! Ja siit see tuleb teleporteeru! On väga lahe asi. See on nagu tasakaal. No siin. Ma pean minema siit. Okei, näeme siis, kui ma olen selle keerutava lasse. No nii! Okei, vaatame, kui see asus nüüd läheb. Ma näitan sulle, Rosmus, kuidas peab tegema. Tule korraks pealt ära. Oota, Rosmus. Ma näitan sulle, kuidas seda peab tegema. Aga jah, see oli minu vlog Skyparkis esimene osa. Ei teab tänud vaatamast ja teen juba tänud ees osa. Tšaukid!